A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo orqc, dongh waac caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv ganh bun mbuo aengx haih maaih qangx, maaih ziangh hoc, maaih maengc weic yiem jienv hoqc Ziouv nyei jauv, yaac taan taux Ziouv nyei njoux en. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix, mbuo hnangv haaix nor haih longc duqv horpc ziangh hoc, fai hnangv haaix nor haih longc mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv zoux duqv horpc, weic mv bun ninh haih hoic zuqc mbuo nyei maengc fai hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix sorngx qaqv nyei jauv. Mbuo cuotv qaqv se tengx duqv mbuo camv. Mv gunv meih yangh jauv, gunv meih fengx buoz, meih cau zaux, niouv haaix nyungc yaac baac, naaic se tengx mbuo. Mbuo duqv dongz deix sou deix sin gauh yaauc jiex mbuo zueiz jienv dingc nyei. Hnangv hnoi mbuo mv zuqc mingh liangx mingh ndeic, mbuo yiem biauv, mbuo yaac zuqc yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yangh jauv kouv. Yangh jauv se benx yietc nyungc longx haic nyei za'eix tengx mbuo cuotv qaqv. Ih hnoi meih yangh jauv mi'aqv fai? Fai meih fengx buoz mi'aqv fai? Fai meih zoux deix haaix nyungc gong, dongh waac duqv cuotv qaqv mi'aqv? Bun mbuo oix zuqc jienv jienv zoux orqc, weic goux mbuo ganh. Mbuo cuotv qaqv naaic mv zeiz daan mbuo henv hnangv. Mbuo mv maaih baengc liuz mbuo yaac mv haih gox siepv. Naaiv se gauh yaauc. Mbuo mv zuqc nyungc-nyungc bangc ndie nzengc, weic zuqc ndie se haih daix mbuo, haih hoic zuqc mbuo nyei. Mv baac cuotv qaqv nyei jauv mv maaih haaix nyungc haih hoic zuqc mbuo. Guangc deix ziangh hoc weic cuotv qaqv, gauh yaauc mbuo ziangh hnoi guangc ziangh hoc mingh ndie-biauv, zuov ndie-sai. Mienh youc camv, mbuo nyei gong yaac nyauv. Mingh zuqc ziangh hnoi yiem janx nyei dorngx, mv hnangv yiem mbuo ganh nyei biauv. Se gorngv mbuo zuqc aengx bueix nor, gauh yaac fatv kouv. Nyanc nyei hopv nyei mv hnangv biauv, dorngx dauh yaac mv hnangv biauv. Weic naaiv nor, mbuo oix zuqc jienh jienv orqc, zoux dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo ziex bung jiu-baang mbuo lomh nzoih daaih taux daaih baaux nzung tengx Ziouv weic Njoux Ziouv zuov seix. doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux oix zuqc hoqc haih longc duqv horpc mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv. Mbuo gorngv phone fai, mbuo gorngv โทรศัพท์ fai, mbuo gorngv điện thoại fai, mbuo gorngv 电话 fai, naaiv se daaih dongh wuov norm ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei waac heuc. Mv baac naaiv benx siang nyei yietc nyungc ga'naaiv. Mbuo gox deix mv baan mbuo hiuv nyei, mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo mv buatc jiex nyungc ga'naaiv. Mbuo yaac mv hnamv gorngv yiem-yiem haih maaih nyungc ga'naaiv cuotv daaih bun mbuo haih gorngv duqv waac haiz, bun mbuo mv zeiz daan gorngv waac, ih zanc mangc jienv mienh gorngv waac yaac duqv nyei. Ih zanc lungh ndiev liemh zeih maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo yietv bungx cuotv mingh, yietc zungv mienh caux jienv mbuo duqv buatc nzengc. Hnangv jiex daaih mbuo buatc wuom yiemx zeiz nyei saah? Wuom yiemx ziex norm guoqv, ziex norm dorngx, aengx maaih ziex norm dorngx ndau mbaang, ndau dongz, maaih ziex norm dorngx nziaaux jieqv daaih niouv biauv, bouh cie, caeqv waaic mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo duqv buatc deic-bung lunc, mbuo duqv buatc ga'naaiv camv nyei, ziex nyungc sic dongh mbuo mv buatc jiex, ih zanc mbuo duqv buatc aqv. Hnangv mbuo zinh ndaangc wuov baan, da'faanh mbuo yietv bun nqoi doic liuz, mbuo haiz ndoqc, mbuo haiz nzauh, weic zuqc mbuo hnamv hiuv gorngv haaix zanc mbuo cingx daaih aengx haih duqv buangh. Maaih deix mbuo bun nqoi doic liuz, haaix jangx yietc liuz yietc seix mv haih duqv buangh dauh mienh, yietc liuz oix buatc yaac mv haih duqv buatc aqv. Mv baac naaiv, mbuo buatc ih zanc Janx zoux daaih nyei ga'naaiv, meih yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm deic-bung, mbuo yaac haih lorz duqv buatc doic, yaac haih heuc duqv mingh gorngv duqv waac tong. Naaiv benx nyungc tengx mbuo fangx mbienc nyei jauv. Mv baac mbuo fangx mbienc nyei jauv yaac za'gengh haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc mbuo haih duqv buangh mienh, mbuo haih duqv gorngv, mv baac mv zeiz yiem mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv. Gorngv waac nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc yiem gu'nyuoz, liuz mbuo zuqc ginv mangc, mbuo zuqc dingc ziangh hoc, mv zeiz haaix zanc yaac nanv jienv hluo jienv bun mbuo mv haih zoux gong. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac duqv gorngv camv nyei gorngv, mbuo oix zuqc hoqc haih, hoqc hiuv hnangv haaix nor longc weic tengx mbuo, mv zeiz hoic zuqc mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc, yiem haaix ndau zoux, caux haaix dauh zoux, mbuo oix bun mienh hiuv nyei fai maiv oix, naaiv yiem mbuo ganh dingc. Se gorngv mbuo yietv dingc liuz, mbuo bungx cuotv mingh, mienh camv ziouc caux mbuo fih hnangv nyei hiuv aqv. Mbuo buatc mienh zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei jauv fai haaix nyungc yaac zeiz, mv gunv mienh hiuv mv hiuv yaac baac, mbuo zuqc ginv, weic zuqc yiem gu'nyuoz naaic kuv sic yaac yiem naaic, orqv sic yaac yiem naaic. Mbuo buatc mienh zoux kuv sic, mbuo haih ceng deix ninh mbuo weic orn ninh mbuo nyei hnyouv, weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux kuv sic nyei, liuz mbuo maaih hnyouv a'hneiv dongh ninh mbuo zoux nyei jauv. Naaiv se mbuo horpc zuqc gorngv, horpc zuqc zoux. Mv zeiz buatc mienh zoux deix nyungc mv horpc mbuo nyei hnyouv, haiz mv guen taux mbuo, mbuo ziouc mingh gorngv mv benx nyei waac, zoux bun mienh maiv oix. Mbuo mangc mienh camv, zoux bun mbuo hnamv camv, zoux bun mbuo maaih hnyouv hanc mienh yaac korv-fiqv mienh. Gengh zien mienh mv dorngc mbuo naaic mbuo ganh hnamv nyei jauv, zeiz nyei saah? Maaih deix mbuo buatc mienh mingh nyanc hnaangx, buatc ninh mbuo lai-hnaangx kuv gau, dorngx yaac nzueic gau, mienh yaac camv, jorm gau, nangc nyitc gau. Mv baac mbuo mv duqv yiem naaic, mbuo haiz hnyouv mv baengh orn. Mbuo yaac kungx hnamv korv-fiqv haic ninh mbuo zanc-zanc duqv nyanc lai-kuv, duqv mingh dorngx nzueic nyei dorngx, duqv nyanc hnaangx, duqv nqaapv fangx, duqv buangh ninh mbuo a'nziaauc doic. Nzunc baav mbuo mangc mienh, zoux bun mbuo dorh mbuo mingh beiv mienh. Buatc mienh nyungc-nyungc maaih gauh nzoih mbuo, mbuo yaac hnyouv mv benx yiem aqv. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc bun nqoi ziangh hoc, hnangv norm ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor mangc, liuz mbuo gengh oix zuqc bieqc hnyouv za'gengh caux mienh fih hnangv. Weic naaiv nor se gorngv mangc camv liuz haih hoic zuqc mbuo, mbuo mv zuqc mangc ndongc naaic camv, mv zuqc mangc maac jiex ndaangc. Se gorngv mbuo mangc liuz yaac tengx mv zuqc mbuo. Hnangv naaic tov Ziouv tengx bun mbuo haih heuc mbuo nyei m'zing, heuc mbuo nyei m'normh, haih siou jiex mbuo nyei buoz, mv dungx la'guaih ban haaix nyungc ga'naaiv. Ban mangc liuz, hnyouv haiz domh korv-fiqv nqaai wuov, noic mv duqv daaih. Mbuo zuqc longc ziangh hoc caux mbuo nyei hmuangv doic gauh camv. Mv zeiz ziangh hnoi nyei nanv jienv norm ga'naaiv. Caux mienh gorngv deix waac yaac mv maaih hnyouv gorngv. Gorngv jienv mingh, buoz aeqv, pan jienv, nuqv jienv, waac jienv mbuo nyei ga'naaiv mingh. Fai aeqv, gorngv joux i joux, ziouc ndoqv njiec mangc mbuo nyei norm ga'naaiv aqv. Caux hmuangv doic juangc jienv yiem, mv baac ziangh hnoi zungv mv gorngv joux waac, mv naaic joux mienh zoux haaix nyungc hnangv haaix nor. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic, mv dungx bun zuov taux maaih dauh mv yiem, mbuo hnamv nzuonx, korv-fiqv, mbuo nyiemv nyei noic mv duqv nzuonx daaih. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo oc, bun mbuo haih fiqv ziangh hoc, bun mbuo haih fiqv mbuo nyei hmuangv doic. Mv zeiz gorqv-mienh nanv jienv gorqv-mienh nyei, nyanc hnaangx yaac mv duqv kungx. Mienh naaic joux jienv dorngx jienv waac yaac mv duqv kungx dau, weic zuqc mbuo nanv gau gorngv waac nyei ga'naaiv jiex ndaangc. Mbuo mangc nyei ziangh hoc haaix nyungc longx nyei, tengx duqv zuqc mienh, mbuo fungx wuov nyungc fai juix mingh bun mbuo hiuv duqv nyei mienh caux jienv mbuo mangc. Mv baac mv zuqc fungx nyungc-nyungc, weic zuqc maaih deix mbuo buatc nyei, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei caux mbuo buatc. Maaih deix mbuo oix nyei, yaac mv zeiz ninh mbuo oix nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo ziangh hnoi nyei hnangv nor fungx bun mienh, mienh yaac mv maaih ziangh hoc ziangh hnoi nyei koi daaih mangc fai koi daaih muangx. Maaih deix mbuo fungx mingh liuz corc mv gaux, zanc-zanc zimh naaic jienv, meih mangc mi'aqv, meih muangx mi'aqv, hnangv haaix nor. Da'baav mienh mbuo maaih ziangh hoc juix bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv maaih ziangh hoc koi muangx. Naaiv mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc aapv mienh caux mbuo orqc. Fai nzunc baav, hnoi baav, mbuo seix mv dungx dorh mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv gan sin mingh mangc gaax, mbuo haih hnangv haaix nor. Da'hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, mv mangc dangh, mv muoqv dangh yaac mv daic wuov nyungc waac. Mbuo seix zei oc, mbuo gorngv taux zei mv nyanc lai-hnaangx, zei mv hopv kafei, zei mv zoux haaix nyungc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo seix zei mv dungx nanv mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv. Yietc norm ziangh hoc, yietc aanx fai yietc hnoi seix mangc gaax. Mbuo zanc-zanc nanv jienv baan nor, haaix zanc yaac buatc hnangv hnangv wuov, mv nangc maaih haaix nyungc siang ga'naaiv lorqc. Mv baac da'faanh meih an jienv mv muoqv ninh lauh deix, meih mangc meih cingx daaih buatc maaih ziex nyungc siang nyei ga'naaiv cuotv daaih. Mienh nyei fienx, mienh fungx fangx bieqc naaic gu'nyuoz mingh, bun mienh lomh nzoih tengx jienv mangc. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo zorqv ziangh hoc oix caux Ziouv gorngv waac nor, mbuo zungv oix zuqc zorqv norm ga'naaiv hietv go mingh fai mv dungx dorh gan sin mbuo ganh mingh hnangv nor gauh yaauc jiex. Mienh muoz-doic aac, meih seix hnangv nor zoux mangc gaax oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux duqv nor, bun cing gorngv mbuo za'gengh gauh henv norm ga'naaiv, mbuo haih gec duqv ninh, mbuo haih siev duqv an jienv lauh nyei mv muoqv ninh, weic bun mbuo haih zoux gong. Maaih deix gorngv mbuo mangc jienv mingh mv baac haih zoux gong nyei lorqc, zeiz nyei lorqc. Mbuo haih zoux nyei mv baac mbuo longx-longx nyei hnamv, mv dungx tengx mbuo ganh, mv dungx congx mbuo ganh mangc gaax. Mbuo nanv jienv ninh, mangc jienv mingh aengx zoux jienv gong mingh, caux mbuo mv dungx nanv, mv dungx mangc, liuz mangc jienv gong zoux, mangc gaax hnangv haaix nor gauh siepv, hnangv haaix nor mbuo gauh maaih hien hnyouv zoux gong. Mbuo ganh zoux gauh zoux duqv mingh deix, weic zuqc mv maaih haaix nyungc daaih baeng zuqc mbuo. Se gorngv mbuo bungx nyungc ga'naaiv muangx jienv yaac mangc jienv mingh nor, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz mv maaih hien hnyouv zoux aqv. Zoux yaac zoux mv orn, muangx yaac muangx mv bieqc hnyouv, zoux gong yaac zoux mv mingh deix, weic zuqc mbuo nyei hnyouv bun nqoi zoux i nyungc mi'aqv. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc ginv orqc. Maaih deix ziangh hoc mienh ceng mbuo, mbuo yaac a'hneiv. Mv baac se gorngv maaih mienh gorngv doqc mbuo, mbuo yaac haih hemx. Fai maaih mienh hemx mbuo, mbuo yaac nzauh, mbuo yaac hnamv camv. Mbuo mv dungx nanv ninh, mbuo zuqc dingh dangh baav, fai mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zoux haaix nyungc mbuo gengh mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Mbuo mv dungx dorh norm ga'naaiv daaih torngv zuqc mbuo nyei jauv, torngv zuqc mbuo nyei gong, fai caangv zuqc mbuo nyei ziangh hoc mingh orqc. Se hnangv naaic nor gengh aqc duqv nyei. Ziex dauh fu'jueiv doqc sou dorng, doqc sou setv mi'aqv, mv baac ba'laqc nanv haic norm ga'naaiv, mv haih zoux gong, mv maaih heh hnyouv zoux gong, la'benv yaac mv oix longc ninh mbuo zoux gong. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc haih njaaux mbuo ganh, hatc duqv mbuo ganh njiec. Liuz mbuo yaac mv dungx dorh mbuo hiuv nyei caux jienv mbuo maaih nyei dorh mingh caux mienh beiv, weic zuqc ninh mv haih fih hnangv. Mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv, ninh maaih zanc, maaih zong baan, aengx maaih taux jaaix nyei. Yietc nyungc caux yietc nyungc yaac mv fih hnangv. Weic naaiv nor mbuo mv dungx dorh mingh beiv mienh, yaac mv dungx dorh mienh daaih beiv mbuo. Maaih deix mienh dorh naaiv dorh wuov daaih sai liangx bun mienh mangc, gorngv yie mbuo maaih mv nyungc ga'naaiv jaaix, yie mbuo maaih mv nyungc jaa-sic. Mv baac gengh zien mbuo mv haih gorngv duqv nzengc gorngv naaic za'gengh zien. Mbuo kungx yiem gu'nyuoz gorngv waac ga'naaiv hnangv, hnangv nor gorngv naaic, ninh mv tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo oix zuqc longc ziangh hoc liuz hoqc hiuv laanh mienh gauh camv yiem gu'nyuoz gorngv waac ga'naaiv. Mbuo buatc nyei fai maaih deix lorz auv lorz nqox se bangc mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv lorz. Ninh mbuo haih zoux duqv fangx nzueic nyei, haih gorngv duqv waac kungx muangx nyei. Mv baac mbuo za'gengh buatc mienh mv hnangv ninh yiem wuov gorngv waac nyei ziangh hoc. Zien buatc mienh mv ndongc mbuo mangc gu'nyuoz wuov nzueic. Maaih deix mienh buatc liuz mbuo ganh zungv haiz mv oix longc aqv, haiz namx nzengc mi'aqv. Weic naaiv nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv zien mienh zien sic se yiem mbuo za'gengh duqv buatc mienh, mv zeiz kungx mangc norm ga'naaiv, mangc gu'nyuoz maengx nduov zuqc mbuo ganh. Maaih deix mienh yaac mv zeiz za'gengh oix nduov mienh, mv baac ninh mbuo oix nduov mienh nyei nyaanh. Maaih deix benx m'gux aqv, mv baac zoux fangx daaih nzueic nyei, mingh nduov duqv m'jangc dorn nyei nyaanh. Naaiv se mbuo longc nyei ga'naaiv zoux bun mbuo aengx jaa zoux mv benx nyei sic. Maaih mienh haih longc daaih zoux saeng-eix, maaih mienh haih longc daaih nduov mienh. Maaih mienh laaix nongc mbuo wuov norm gorngv waac ga'naaiv, zuqc mienh pienx mbuo nyei nyaanh dorh mingh nzengc, nyiemv mv zeiz, janv mv zeiz. Weic naaiv nor mbuo ganh nanv jienv nyei ga'naaiv, mbuo zuqc maaih cong-mengh gaux bun Singx Lingh dorh mbuo, mv zeiz longc mbuo ganh nyei cong-mengh, weic zuqc mbuo mienh nyei cong-mengh hec duqv bun mienh nduov mbuo. Maaih deix mienh bingx jienv mangc meih. Maaih deix mienh duqv eix gorngv waac-ziqv, gorngv njiec ninh mbuo mbu'ndongx nyei dorngx bun mienh camv duqv buatc, duqv mangc jienv, mv baac gengh zien ninh mbuo hemx meih yaac maaih. Hnangv naaic mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv se benx i maengh nzuqc. I maengh nzuqc se haih longc duqv horpc nor longx haic. Mbuo hoqc duqv ziex nyungc cong-mengh, mbuo buatc ziex nyungc dongh mbuo mv hiuv, ninh mbuo njaaux mbuo zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv haih longc nor, laaix gorngv waac nyei ga'naaiv, maaih deix taux ziangh hoc zungv mv haih bueix. Bueix liuz taux ziangh hoc yaac mv haih jiez sin. Taux ziangh hoc mingh zoux gong yaac mv haih dongz, weic zuqc mbuo longc dorngc mingh. Mbuo longc gorngv waac ga'naaiv se longc daaih zoux gong, longc daaih tong fienx, gorngv gong nyei jauv, mv zeiz gorngv henc mbienx, yaac mv zeiz longc naaiv nzaeng jaax, fai longc naaiv nduov mienh. Maaih deix ninh mbuo longc naaiv mbuox domh mienh gorngv ninh mbuo ganh mv zeiz kungx benx ndo waac yietc nyungc hnangv. Ninh mbuo haih gorngv ziex nyungc nduov. Maaih deix fu'jueiv haih nduov domh mienh, maaih deix domh mienh haih nduov fu'jueiv. Yiem gu'nyuoz nyei ga'naaiv, buatc ndongc haaix nzueic yaac mv ndaang, buatc ndongc haaix kuh nyanc yaac nyanc mv duqv. Mbuo kungx mangc, kungx hnangv nor mangc nqaai nyei mangc hnangv. Mv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz nyei ga'naaiv haih noic duqv daaih taux mbuo nyei buoz. Mienh ndongc haaix longx yaac mv haih cuotv daaih ziangh dauh caux mbuo yiem. Mienh ndongc haaix waaic, ninh mbuo yaac mv haih sung buoz cuotv daaih zoux doqc meih. Mbuo buatc mienh yiem gu'nyuoz ndongc haaix longx yaac maaih, ndongc haaix ciouv yaac maaih. Mbuo ganh benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo bun mbuo nyei fangx cuotv, bun mbuo nyei hmuangv doic cuotv, mbuo zorqv ziex nyungc cuotv daaih bun mienh buatc. Meih hnamv daaih benx yietc nyungc longx nyei, se hnangv haaix nor longx? Mbuo qiemx zuqc cong-mengh weic yiem mv norm baamh gen, qiemx zuqc ziex nyungc haih gunv duqv ganh nyei qaqv. Haaix nyungc benx siang-ga'naaiv cuotv daaih, mbuo gox mv baan mbuo mv hiuv, mbuo mv mbienc, mbuo yaac mv nangc haih longc. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo maaih cong-mengh gaux. Mbuo mienh nor mbuo buatc naaiv benx siang nyei, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei gorngv, maaih hnoi mbuo baamh mienh haih lorz duqv cuotv mv nyungc ga'naaiv daaih longc. Ziouv mangc se mv zeiz siang-ga'naaiv. Mbuo mangc se siang-ga'naaiv. Ih zanc gorngv waac ga'naaiv, mbuo haih zorqv nyaanh cuotv, mbuo haih fungx nyaanh bun mienh, mienh yaac haih fungx nyaanh bun mbuo. Liemh zeih fungx, liemh zeih taux, liemh zeih zorqv, liemh zeih duqv. Naaiv se benx mbienc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux ninh nyei ziouv, mv zeiz bun ninh zoux ziouv saaiv mbuo, saaiv faaux, saaiv njiec nyei. Mbuo ganh oix zuqc longc ninh cuotv ziex nyungc, dongh mbuo hnamv daaih ninh haih zoux nyei jauv. Mbuo mv zeiz longc naaiv daaih zoux mbuo nyei ziangh maengc gorn. Mbuo longc naaiv daaih fangx mbienc weic mbuo haih zoux ziex nyungc gong. Mbuo mv dungx bungx lorz gorngv naaiv se benx zuqc ih jaax hnoi nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc mv dingh liouh nyei nanv jienv ninh. Mbuo nanv camv ninh haih ndanc mbuo. Mbuo nanv camv ninh haih dongz taux mbuo nyei hnyouv, dongz taux mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo nyei m'zing. Mbuo mangc lauh mbuo nyei m'zing mv njang, mangc lauh zuqc bun mbuo kouv a'duqv diev weic zuqc ninh maaih ninh nyei douz aengv zuqc mbuo. Hnangv naaic maaih haaix nyungc siang-ga'naaiv cuotv daaih, mbuo oix zuqc haih hiuv duqv gunv duqv mbuo ganh. Mbuo haih dingh njiec yaac haih mingh. Naaiv se mbuo oix zuqc hiuv nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih buatc gorngv mbuo longc nyei naaic benx yietc nyungc jaa-sic, haih daaih zoux Ziouv nyei gong, haih longc daaih bun mbuo hmuangv doic jiu tong, fai haih longc daaih weic zoux jiu-baang nyei gong, fai longc daaih tong ziex nyungc fienx. Naaiv benx yietc nyungc jienv nyei, yaac dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic mbuo jangx jienv gorngv, gorngv waac ga'naaiv, ninh mbuo zeix daaih weic bun mbuo mbienc nyei hnangv. Mbuo mv dungx bun ninh caangv nzengc mbuo nyei ziangh hoc, mv dungx bun ninh daaih yiem mbuo nza'hmien maengx. Mbuo nanv gau siangx mv maaih ziangh hoc mangc Ging-Sou, nanv gau mv maaih ziangh hoc caux fu'jueiv gorngv waac, nanv gau mv maaih ziangh hoc mbenc Ging-Sou, mv maaih ziangh hoc mangc Ziouv nyei leiz, liuz zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zungv kungx mangc naaic, mbuo nyei hnyouv ziang naaic lorqc norm dorngx mingh. Ziang naaic haiz mv maaih ziangh hoc, haiz sekv nyei, nzieqc nzingx nyei zoux Ziouv nyei gong. Zoux gau maaih deix mbuo mingh ceng Ziouv, mingh zoux leiz-baaix, mbuo yaac nanv jienv mingh, mingh taux mbuo yietc nyungc yaac mv guon. Haaix zanc ninh heuc mbuo haaix zanc dongz sin. Haaix zanc ninh mbui, mbuo gauh gorngv nyorng-nyorng nyei huaax lorz, mbienv naaiv mbienv wuov, lom daaih mbuo ziouc gorngv waac. Mbuo longc gau mbuo la'kuqv mi'aqv gorngv, mv norm ziangh hoc se mv zeiz mbuo ziangh hoc, mbuo bun Ziouv mi'aqv. Mbuo longc gau taux ziangh hoc horpc zuqc dingh, mbuo yaac mv haih dingh. Weic naaiv nor meih mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh orqc, mbuo zoux duqv horpc nyei fai? Mbuo longc daaih bun Tin-Hungh za'gengh duqv zipv njang-laangc nyei fai? Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei liuz, jiex hnoi mbuo buangh aengx manc-manc gorngv jiex orqc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux lui-houx, yaac maaih nyauv cauv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.